Tang tang tong se. যাইব আমরা কাছে দাঁড়া। আমরা সমস্যা নেই। একদম সিরিয়াস বেশি চলে না, গুয়াহাটি। একটা যেসা serious, phone number লিখে দেন। নামবেন না। Finally, Santir Bazar sokphai ha. Santir Bazar. যাই হোক, ভাই। তো গাড়ি তো সামনে আছে না? সামনে নেই, Santir Bazar. Oke, Santir Bazar. Je no pisla jang se ne. Hello. Jang bodi khe ma thanngma. Hello, এখানে ভাই। আচ্ছা, ভালোই। Bridge ka do. Bridge de bo. Chusa sa ang tong ka mano. Bridge. Ba area le tongthoma bitum le ne. এখানে নিয়ে যাবো। Chung khe je office wo thanng nai. Ba, abo le tola khe kho tong no bang le. O, borong. Santir Bazar, SDM office. Tei ang kha mo boro se ne. Abo hotel se mo. Souhphai ha, bo khe SDM. কত হয়েছে ভাড়া? 120 টাকা। Finally souhphai ha SDM office, Santir Bazar ni. Jang khe Julaibari thanngmo road, jang khe chung phaimo. Ba, abo le mai, oi, mai kho ya de. Mai kho ya de se. Mai chá phaimo. Ba, mai kho thanng le. SDM office. Ro khe chung license khemo se ne front lama o ro. Tei dukan no khamo boro se ne. Abo last, o, middle ni o front lama. License ni front. Bo khe gate. SDM office. Abo ong de permission ri ya thanng nai ma ri nai ne.